Ari ambuye naira naine naira naine tapu mulire kuno mwana we tapu mulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe Inonso ndi program yathu imene tizikhala ndi alaliki osiyanasiyana amene adzitigawira mbiri ya mpingo madera osiyanasiyana. Monga mmene timanenera muja kuti mukosokhalanso nanu kuti muli ndi zinthu zina zimene mungafune kutinso anthu atodziwa zokhudza mpingo wa Khristu mudera lanu, mmene mpingo wayendera, mavuto ena amene akumana nawo, komanso zinthu zina zimene zakumana nazo zimene zingadzathandizirenso mpingo kutsogoloko anthu adzatha kudziwa kunena kuti mpingo wachokera kuti, adzathu anachita bwino pati, pena sanachite bwino ndi pati, kodi ifenso tikachita chonchi tidzakumana ndi zinthu zotani. Ndiyeno ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tidziwe kumene tikuchokera, zimene zingatithandizirenso kudziwa kumene tingalowere. Mwina mukuzofuna zakhalapo program imeneyi mukotipeza pa nambala iyi 0827666018. Pa program ya leronso muli ndine mbalo wanu Njero Gondwe, ndipo program imene yakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Pa tsiku la leronso ndine ndi mbale wanga pano Austin Chivwati Gondwe. Mbale wathu Gondwe, program yathu yotsatira yambuyo tinakambapo zokhudza mbiri ya mpingo imene inalinso limodzi. Munatifotokozera zokhudza mbiri ya mpingo kumwera komanso mbiri ya mpingo kumpoto. Munafotokozapo zinthu zina zimenenso zinali zopereka chidwi zimene ambiri sitimazidziwa kuti kodi mpingo unafika poterepa unakumana ndi zinthu zimenezi. Mbiri ndi chinthu chofunika chifukwa zimathandiziranso ife popita kutsogolo. Kuti tizitha kudziwa kuti azathu achokera nawo kuti ndipo ifenso tidzilowera nawo kuti. Pa tsiku la lero tinaona kuti mulikambirepo zokhudza mbiri ya mpingo koma pano pakati. Kuti pali zorani. Komanso pali paso pakati pano chifukwa tinaona kuti zofuna tiziphatikize chifukwa cha munazafotokozapo ngati kuti mwakhalapo pakati pano more than 40 years. 46 years. Ndi zaka zambiri. Ndiyetinso mukotifotokoza zokhudza general mbiri ya mpingo komanso ya inu ngati mlaliki kuti mmagwira morani. Ndi chinthu chofunika kuti mwina muyambire kuti anthu akudziweni bwinobwino kuti kodi akambatira Gondwe ndi ndani. Ndine Austin Chivwati Gondwe. Nabadwa pa 18 August 1958, nabatizidwa pa 10 November 1969. Mara mina nibatizawo panali ng'ona zambirimbiri kumasana ndiuze. Amandiuza tuli pafundi nsinje leo takumeti upita kuli ng'ona zambirimbiri. Ndemo chenjere. Nechita mantha kuti ubatizo tunu wakandosa omaza usiku ng'ona. Ena utatima ziwa mezi makhalira mpaka ubatizo unaenda. Anandibatiza ndi akaruhunga nyirenda. Ameni anali asogolera nthawi imene kunali kuti umene ngati Murumpi kuchozori. Msinje ndi warunyina koma kuchozori Buira Church of Christ imene ayayambisa ndakuru na zakhazika pamene bacha. So nabadwa mbanja la bambo wanga nalaliki nthawi yaitali. In fact amamwali atalikira zaka 62. So titakulira momwemo ndithu. Koma ndabatizidwa anatumiza ku school. Next kuna phunzira pachozori komanso kuhara kunena kumana ndi asidira mthali ngati mali kwa Church of Christ mwene kucha ndaphunzira pa secondary school, napita ku Chamina secondary school kuja nakumana so ndi alalikena ku pakaronga boma panali Church of Christ ilipo mpaka pano. Kumangoti ndimavutika chifukwa ku Chamina tukafika kubowa timaenda 6 miles kupita 6 miles kubwera. Ndio 12 miles every Sunday mpaka kuskula pasachiro chapadera kuti umakakhala kusiku lonse la tundu. Nde kunali asogolera na mpingo abi rungu amene ali ku panopa ali ku Jomo ku Church of Christ. Ana karibu. Ndi ananditana iwe bwanji mulipo angati ku Church of Christ ni kuche ni kuchamina ndi atipo 7 mabwera awiri bwanji kuti kwanzanga nayo mabwera nthawi ina no. Ndi anakonza utitika mali za mapempho tizikali ya nyumba kwa uswati timaita misela ku school. Ndi anapasa special provision tizipita kwa nyumba utikadi tena utizipita ku school uenda so 6 miles ndi utunda hotel zedi. Kwa ntamaliza school ndafika ku Mpingo kapena kubuira
nazabwera kuno ku Lilongwe August 1980 opereka katanga kuti ndizipemphera pompa napereka ku 18 koma choti ntchito nali naona kuti malo okhala kuvuta choti kunali kutali then natati kakhale ku 22 then nakapereka ku Force pa August 1980 sinakhala motero ndithu popeza makhala mu mpingo zaka zambiri kuchokera nthawi imene munabatizika kufikira pano pali makumana ndi zinthu zorani mu mpingo menemo choyambira nene kuti ukamayenda chifanga ndakhala kumpoto kumene system inali inapenda pana kusintha ndi naona kusintha koyamba nazadabwa kwambiri kuti kwaya ya mphamvu zedi usipanalipo odabwa kuti kwaya ndi chani just part of life is makhala choncho kena kunoona pa mgonera kuimba kuja siti maimba kuna kuimba kufusa kuti ndimene zilili kuno ndi choncho kunzimba panga zimenezo nazo nthawi yonse komabe chinaso njoti kumatheka nthawi imene munthu awalalikira wina kuyambitsa nyimbo kumsokoneza mulali zinaza nomo ndithu kumsiya uyo awalalikira asiye kaye mwina 2 minutes ayimbepo nyimbo uja komanso nthawi zina munthu akamapemphera upeza wina uvomeza amen kuno zichitika bwa zimenezi zinachitira koma zina tinathesa pang'ono koma kwakuti kuti mwina nachitika mu 1981 anasaka ngati secretary wa mpingo pamene ndi 23 years nafika ndi 22 years pafozi bacha koma 23 years anapasanga secretary koma zinavuta choti nali uzoti married ndipo anali kukangana kokura amusanga mwanyi mnyamata ya mesa makhande abusa komanso anaze kuti analiki 5 aja tiona kutsogoloko ndizigwira nawo ntchito central region yonse anakana koma anakena kanavoma kuti akhale yomwe chiwanu ndiophunzira kwa O level nthawi imene ndali sukulu ndithu kuti ngophunzirako koma ndithu zinatheka kenako 1986 nakhala ngati deacon mtumiki that time I was already married komanso 1994 kundisanga ngati mulaliki ndipo panali kusintha mulaliki pamene tinasankhidwa awiri brother Makwakwa anaita nasogolera ananena kuti ineyo ndikufoka kwambiri ndiye ndaganiza kuti Msambabanda akhale mulaliki ndiye amene azithandizira anaisiya choncho ndiye anati ino akula mpingo nanonso munthu akhala ndi gawo lanu ndeti mpingo sonakhala sini zinatenga nthawi tandisange choti mpingo nani nthawi yofufuza za ine kubanja kwanga chani kwafusa anatenga nthawi ndeti ngakhale uyo anasankhidwa on appointment sana mulumbirise kudikira kaye process ya ine awanangoloza Makwakwa kuti ine nasakasamba banda basi ndi inu mpangiza ndi zinachitika zimene zinatha ndithu mpaka natumbisa msonkhano unali pa force paja kuti apa no painenda khwima amene azigwira ntchito iyi ndi amenewo kutanthauza kuti tinalalika mboma la Lilongwe ulo amarumanda mama kwako acha ndiye kwina kuti longosanza alalikena koma zinakhala choncho ndithu mulali kwa boma la Lilongwe kuwa mama kwako acha ndipo komanso ntachoka takazika mpingo wina ku 36 mene anansanga ti elder 2022 koma pa ndingosina kapa pamenepo ndili mulaliki ku Lilongwe komanso kusakidwa ndi mpingo uwo komanso timagwira limodzi ndi Msambabanda nthawi yonse poti Msambabanda nthawi imene amabatizidwa ine nalipo penapo ya 1980 ena batizidwa 1983 amene amalemba mu register kuti wabatizidwa ndineyo amene namcha identify uyuyu amene andizero tata kuphunzira ulaliki ndine cho naona kuti anandiophunzira kwa O level chidwisa nali nacho chidu kwambiri komanso napeza through World Bible School correspondence ndio zampingo manziwa kwambiri posa soe na mena napeza ndipo pana posa voto iwe tuzigwa ntchito neni usekretary na mphunzisa ulaliki pang'ono njo mpaka nayeso anafika kuti ndi mulaliki ndithu ngoti akamakhala kamaenda sanga nene kuti agondwe jana zoda kuti ndifika pa chifukwa cha iwo anandiona chifukwa cha talent ya kulalikira bwino zeru komanso kumva nsanga zinthu it's very good ndithu zinakhala choncho mene makamba za mavuto I think munakamba polo mnapeza mpingo lino makwaya ndi kuimba chani zina mpingo unayendetsedwa unaziyendetsa kaya modernism nezi hapo ndeso tirowe kumbiri ya mpingo topano inde tuwa straight kumbiri ya mpingo wa mene mpingo akiso unaindira kuno kusento region nina ndifuzo mene umaso mene mulakamba za Msambabanda ndifuzo linda batsogolopa ati apaka ya mbiri ya mpingo kuno ku Lilongwe
tikagamba za mpingo wa Kristu tiyena kugamba kuyambira 1940 1947 ndi 1960 saka zimene zineti kugamba za Central Region choyambira choti 1940 munthu wina anachoka ku South Africa kwawo pa 6 miles timati kwa Mgwata anakhazika mpingo pamene pacha mwasuma kula uchoka South Africa unali pamene pacha 1947 munthu wina ukasiya ukali amati kwa 6 pence koma muzi wenu ndi kwa Karuzi anachoka ku Harare kuja amalima kwambiri kuja ku Harare kulimi kuja anakhazika mpingo kwa Karuzi ukasiya mipingo imeneyi ndi yakale kwambiri koma simayenda expansion kuti aralikire zimavuta ndi 1960 nimene tuona kuti Giriam ndi jada choka ku Red Cross akazika mpingo kuruwaga ndeke na mchariera kuti no Central Region ifa amaenda kunyanja ule wa stima basi ndauta mwa pali chigawo china chachikuruso zedi mpingo wa Kristo kulibe mina mafika kumbavi anapanga ma telegram ndi Baron mulimi wa British uja anapasa maro ogona no palibe vuto koma pokambira na kuruwa panali vuto limodzi kuti tiyenda bwanji fati nthawi imene pa galimoto uchoka kurumbi kufika kuno kuliwo kamenda 2 days kuyenda kupuma kaye pa mzipa choncho tikafika ku bwanji kumeneko ndiye mwayi wake abambo akatango batizo kumene anali mguruliti limene kuti ine ndikudziwa kuti napita kuwenera nthawi chamati isabweza tepa unali wenera ndati ndikudziwa kumati kumbave chode airport kumene kuti tinakakwirira ndiki kumeneko ala ndiye ino mutiperekeze kuti kumeneko ndimene amanyamuka kuzaperekeza kwa Baron kuja after a day or two iwana bwere ndiye Baron anoza kuti akuno muzingogona ngati mufuna unalika ndi judge sopana kuti baiti yambire maternity anu ndiye anambira akaida auje maternity makapita wache moti wina enda kumana nayo nditu timatichipeta nakampeza pambavi pachita inabalizwa ndi azungu acha ngati kapitawo komanso mpingo unayamba choncho ndiye kuti mpingo wambavi mtaonese kwambiri unayamba ambira nali maternity ndi anthu ogwira mwa baloni moja anambira pamene pacha ndi anthu marokozi around mbavi pompacha koma popita kanthawi anamba kubatiza anthu ophunzirako ndi pana anabatiza ena akuchitezi ophunzirako anthu monga zinachitika kuzomba sicha anthu amboma kubatiza ndi anthu enawo choti azungu aja sana khalise jada anabwerera Giriam anapita ku Zimbabwe ndiye pali gap ya 5-6 years panavuta kwambiri pamenepo ndiye mpingo uja anamba kuunyoza kwambiri kumbavi kuja akampingo ka azungu kampingo ka America ndiye munthu akabwera kuti ine ndabatizidwa kale ndamira maza ngoti amangu alandira kabalize ku mpingo waje anabira zimamulandira uyu ngati anamiza anampaka mazi pamutu abambiza ndithu koma udindo wake amapitiza ulowana mupingo ngati wachoka ku chipembedzo china ndi mbusa akabwera uko amakabe mbusa choti pamavuta papa kuti samadziwa kuti achita chani amati Bible ndi limodzi za Mulungu amaita kuapemba kuti eni musapite nanga si munasogolera bwerani muzipanga konkosi ndiye chiyambi cha kwaya inambira pati pamene panalosa kwaya anthu akunja aja amene abatizwa anafika pa usogoleri analosa kwaya komanso ngakhale zoyimba pa mgonero anambisa ndi omwewo zinachokera ku zipembedzo zina kulowa koma kulowa wake zimalocha kuti anthu aja anapasa udindo umene achoka nawo kwa ukuja pa Bible imene 1 Timothy chapter 3 verse 6-7 munthu ophuza musamampase udindo zimachitika ifa mafuna namba itani ikule autinena kwambiri tikampingo kochepa mapeto yake kwaya inalowa kuimba kugonera komanso kusamabatiza anthu amene anamizidwa kale zinachika spati pamenepo nthawi yomwe pamene Giriam ambuya nota sindikhala kumbavi kuno ndifuna ndipeze malo kuti pa Force Batch ndiye pana mzungu ina amene ndi estate ya ng'ombe pamapose pa Force Batch anagula ko part of it kasaidi kacha kumanga kucha pali Force Church of Christ pamene bacha pamasho pa imwana palika timapo ndikwaziwa ndi koche pazira anagula pamene bacha ndi atagula malo acha chochisa chidwi chakuti iwagula malo acha ndito mpingo wa pamene amasamusa kumbavi kubwera apa ndio tikwaya ya rowa zachokera kuti kumeneko kuti kuimba pamgonero zachokera kuti kumeneko ndio pali mipingo ibiri apa mbavi ndi force ikupanga zimenezo koma tsono kuti ati tirese Giriam anati mpingo pati wangoyamba kumene si bwino chwa mwina tikanena kuti awati abatizeso mwina takuchoka mpingo ndi wanyuwani komanso zoimba azisiyeni kaye tikakazika bwino zakhala pasi kuti tingapange bwanji anazisiria ndiye kuzisiria kumene kucha zinakhazikika nthawi imene mabwera zili kuti zili mkati ndiye simadoti zakhala bwanji koma kuti nachitika mwacho kuti ndakhala secretary adaliki 5 aja
ndoti akasalika kuchokera ku in fact pana anachita kukhala pasi 1970 Gilliam ndi Higginbotham anakhala pasi tisankhalaliki akhala maboma ndoti missionary wa region alaliki alipo akhala maboma ife tasankhidwa tinasankhalalika Madera okay ndekuti tiforoze morere missionary anali wa Wilkes ndeti wakumwera kwake umene kuja kose jadi ndi konale akumporo kwawo Gilliam anazakhala panene vikhala pano Gilliam ndi wapati ndekuti iwaja ngati ma missionary chimene chimachitika choti amakhala missionary pamwamba kena ku missionary kolori nditani ndisankhalaliki alaliki akhala maboma ndiri mlaliki mmodzi boma lonse ifake tikuona kuti apa mbale kasalika anachoka kumchinji kuzakhala pamponera achisulu uchoka pamponera upita ku Nkotakota komanso amuhangu uchoka ku Mzokoto kucha paphwezi pacha kubwera kusalima koma anthu amene amagwira ntchito kwa mkono Timothy Chatamthumba atangobatizidwa anatumiza kuti ukasungu kumeneko atangoyamba kumene anatumiza sukulu wawo ukaphunzira upgrading ndio nakaziwa ndi abambo wanga ndi amiso nchapati ndio kuti ndikuyambisa mphanje ukasungu ndimene machika drama so pano kuti no mundipeze ndi atafika pakasungu pa stage ndio kuti Chatamthumba alikunyuma ndikana ndi abale yangachi aja amba olalikira pa stage kumangidwa amene bacha chwa kuti amalalika kuti mpingo ndi wa Kristu ndiye wina wa Zion anati yayi Zion ndi mpingo wa Kristu ndiye achirambo ndi abambo anga anati yayi Zion ndi phiri mawo okhawo ndio kwaseka kumene kuti anapangisa chisokonezo pa stage ngwamanga Chatamthumba ndikana ndi abale anga apeza kuti anthu amangidwa ali ku police sataniso 3 days ali kumene kumaphika sima kenako a police officer in charge ataona nkati kuti athingini tulukani ngati 3 days kena kulalikira ndi abambo anga ndi achirambo anabwerera kuti kumporo so mpingo ukasungu ija anthu amene amaswa mphanje ndi ati ndi amene komanso aina Chatamthumba siti waziwe koma kuti Mosta Kanyinji anabalizwa ndi Chatamthumba timodziwa wa National Coordinator World Bible School amene aja moti akati mwana wanga mu mpingo amene Kanyinji acha chifukwa chakuti ana ukasungu zili choncho ndithu ndekena unabwera mtengezo akulilonge side ya kumalingunde komanso pali mbale mumba ali ukasungu komweko 2000 missionary Crucian wabwera unaona wabwera ndi missionary Crucian ngatabwera nafikira pa force baja pana zino zimene amamfusa izi ndi izi koma tisaiwale kuti 1971 Higginbotham amene ali kumponera anathamangiswa ndi boma ali kumponera kuja asegwa school yamponera Bible school ichi munthu amene amaenda nayo amene amasulira anthu anachita naye sanje amene ndio takumkhutulira ndalama ife tikuvutika general I think komagwira ndazo kwa amene akupasa ndalama choncho ndi anapita kuboma kwa DC kuboma kuja uta kwabwera kuli missionary kumponerako amene akunyoza kamuzu ndi nthawi ya one package kunyoza kamuzu ndi ngolo kwambiri anampasa 24 hours kumapita kwawo anasiya ndalama ku banki anasiya katundu wa chilichonse amapita ku airport akulira missionary amene anachokuno mara akulira ndi Higginbotham Akristo anzanga ngandipangire zimenezi anapita kwawo anakasiya kupemphera pang'ono kena wanamba kupemphera kumudwa kwambiri kuyambira nthawi imeneyo Central Region ndi Mbiri uthamangisa pachani missionary that's why kumwera kusinthana uku kumpota masinthana pano panalipo anthu amenewa Mbiri ngasama uzana anthu ndiye missionary woyamba kuti ine ndikakhala ndi Crucian anazabwera uzayendera anazabwera so pa msonkhano pa community kena kubwera kuti aine basi ndazikhala kuno ndio kucha report pa force baje ngakhala anamfusa zina zinanga nkhani ya kuimba ndi kusaimba kuganiza bwanya anoti ine sindikuona vuto koma iye anaganiza kuti no ndi mipingo ya mururo anakhala ruro ndi mipingo ya mururo anomaphunzitsa tipeze interpreter anapeza ine ndimaenda naye kumeneko koma kenako chifukwa cha nthawi kumaso ngasina mboma ine mboma anandithandiza kuti ndapeza university certificate first degree mpaka masters mboma anandipira zonsezo mpaka ku Leeds Modern University in UK kutenga masters zinathandiza kuti kwire nsanga mpaka nakafika pa office ya director ndiye uku maudindo auku panapo vote ndiye na missionary mfaketi tukuona Isaac Banda kubwera za Crucian koma nthawi yomwe imene pana nkhani ya kusaimba yitakula kwa ndio Crucian kubwera kupeza mpingo sukuimba ukuyimba pa ngonero pa Central na Yesu amapemphera nawo pa mpomba
koma atapita Mpingo yakumizana achita establish mobile Bible school ndoti nkoma kasiya na mitete kose ground mchawala kose kwa mapanga zimenezo mapeto akamapwiza kuti yayi kuipa pa mgonero magawo alipo asanu pa magawo asanu palibe imene loposa linzake number 2 ngati magawo awiri mutha upatikiza ngakhale atatu ngakhale anayi ngakhale 5 mkongo panga pamodzi ena kudya kana kupemphera ndiri simuzikalitsa nchali simungakhaeni mulandu awiri okhaye koma kuti mutha upatikiza onsewo kuti zimatheka zimene ngazingatheka ndosatheka ndi Mpingo ya rural inasintha mapeto ake panali tinadi msonkhano ku mitundu ataona kuti apa foza apite kumene yata kuno tinasintha ndi msonkhano ku mitundu amene uziziwa bwino thing ndi Lazaro Nguluwe chota chair kama nojeka ndio anacha organize kuitana mipingo yose tisakapera nkhani imene ku mitundu primary batch mapeto ake ndoti krukshangi bena bwira pofuna usintha mafuna kuti mpingo dziwe kuti sitinga maimbe tikudya ngonero sitinga maimbe tikupanga chopereka sitinga maimbe tikupanga pemphero sitinga lalikire okwakuimba ndamauza mpingo kunena kuti magawo ndi asanu gawo lililonse lili paloka zimene ndi Bible limaonetsa diyonjo palibe pamene anaphatikiza magawo ndi anakupeza koma mpingo limu zimenezo koma zachokera kuti ku zina zochokera kumbavi kumene anthu amabatizika mamishonari akhazika mpingo nkuchoka anthu akabatizika achoka uzipembedzo anapezibweretsa mu mpingo ndikuti sizinambire mu mpingo wa Khristu anthu anakazitenga kwina sana ambise jadi sana ambise brother Makwakwa sana ambise mamishonari ose Makwakwa anatengedwa kuemba ngweni kupita kuchipata kuyambisa mpeze Church of Christ kumene samaimba ngweni napita kukapemphera nawo titapita ife mpaka anati kuimba kumalawi bwanji tinadabwa kwambiri pamsoko anatuukira kwambiri mukupanga bwanji mesa Makwakwa anachokera kuno ndizi khapa chimene mapeto ake zinatha bwino kuti andithingi tingobwerera basi pamene Makwakwa mafika kuno kulilongwe nthawi yomwe ina nthawi yoti sopano mpingo wayamba chadi ndiye kuti pamene tupita itsokola thingi china chimene ndipatsa chidwi chimene mwina simuna fotokoze mbali inanena kuti inu mwasankhidwa azilaliki a district unfortunately pano paso mpingo madera tinaobe zomafuna makhala ndi mlaliki wa dera lonse atini mlaliki magome 12 wose dera lonse kupita kundwanga zinayambika ndithu chifukwa cha malingaliro amene ali nawo makrukcha kana sintha izo mlaliki akhala pa gome mlaliki amakhala pa gome ngati akufuna kwina mpempe koma osati kuti mlaliki oyang'anira magomete koma unfortunately mipingo yambiri pano pa yukhalabe choncho now inu kuchoka pamene muli alaliki ama ujeni ama district kubwera pa laliki ama dera akonowa zimayenda morani pamene paja chimene chimachika choti muka kunkhoma kucha mipingo 5 timaisonga tizamodzi kulalikira zoyenera mulaliki ndizi ndi muti pase maina atatu ndi maina atatu tipita kufozi tikaone tikaunika kena kuti zakupasano wakuti ndi akhale mulaliki wa magulu 5 zimabwera kaye ukena so pafozi pana khangati pa headquarters chifukwa cha unalingana mpingo okhalitsa wakale mpingo wakale inayambira choka pati ndiyoti nanda mayang'anirabe posadziwa malemba maona ngati ku headquarters guri akanena fozi ndiyoti basi zinakhala choncho ndimene ndithu patapita nthawi imene tiona nkhani icha ya kuimba ndi kusaimba pa mgonero za meeting icha koma tisaiwale kuti krukshangi ucha inafika nthawi imene amafuna kumthamangisaso I think pangasitira kumana ku mitundu laliki 14 anatano kuimba pa mgonero laliki 5 anati no tipiriza kuimba koma ine nakhala chete sina chili chonse kunde nkhani tapita kufoza kupeza kuti analengeza kuti alaliki acha 6 acha including me ine sami nakapemphera kuchisapo kubwera kuimba basi amayioni kuti alekeza mpingo ndi ana amene misa ndi mlaliki wo ndi mpombachi sana ndenda ngosiya kenako sinasiye pomwe tilongosola kutsogolo I think wako batha kutsogolo tilongosola ngawo koma nkhani yayo kuti still napita back force kufunza zakhala bwanyi 2012 ngaya don't use my name komanso muzizo waimba pa mgonero siza malemba anabisa ndi anthu akunje tufunga tira zinthu zoti analo sizathu atera kuzibweretsa mu mpingo ma mission yasana pangepo alaliposi 5 sana pangepo kuzinangobwera zingotikanika ndero nanga quiet nacho sabwa quiet nacho sabwa quiet nacho 1791 ndimabva nkhani ya makwaya I think ndinadzavapo mbiri sinzo ngati movies wabwino ndinadzavapo mbiri ya kukawale kunenso mpingo Khristu umene umayimba bwino kwambiri ndeni mavanga ali panavura sino zoti china chitika ndi chani ine makwaya
nkhani ya makwaya alalikose 5 aja sana kambepo nkhani imeneyi ngakhale makwaya anangoti apitiza ndizokambira ndinapempha tuzokambira za makwaya ku kabwabwa anatipasa okay pokakambira kuja tinaona kuti ano kwaya ndiyosafunika tisiye ndinakambira tsiku lonse ine nauza kuti tikamaimba amene amamvera ndi mulungu ndisi palibe anthu ena azikhala azimvera zimenezo ayi ndiye ena analankhula mpaka past 4 kugwiza kuti kwaya atani koma kawale anata ife tipitizabe chifukwa otchuka pa MBC amamveka huku ndi huku choncho makwaya waja after 2 years masana kadani athu kwaya nasiya komanso zoti wina kamalalikira zibapo nyimbo zinasiya zimenezo koma chinasala chani kuimba pangonero ndi zimene tsopano mnadzano ndifunso tsopano ifati kamakamba za kuimba pangonero mpingo unagawana koma tikamamba za kugawana kwa mpingo timakamba za asambabanda ndi agondwe munaugawa morani chifukwa mwina anthu ena samadziwa kuti kodi munaugawa morani ngati munaugawa ndinu pamene ruvira mapero kwa program atu magawa limene sindidziwa choti kugawa ndi wina uchita chona wina saupanga chona singakhale no simpanga zofana zabwinayi chimene chinachitika choti atolengeza kuchako kufozi ine kuti agondwe tachosa sunda hana chosa mulali kuti abusa alipo mpaja ndinaphunzitsa ndine kuti asakhala bwanji naona sakubwera 205 2012 natumiza uthenga ndikubwera komwe ndafika kumene kuchi ndiye amaganiza kuti mwina ndiukarapa kuti kuyambira lero ndiyamba sokuimba ka mauthenga amene anakhalira choti inali mix service abiri naparira pamodzi mapeto wake pomwe nauza kuti izi zimene zikuchitika zini ngati mulali wa pano procedure yosera mundu mulungu anakhazika kali pa Eden pompachi anamfusa Adamu uli kuti chwatu wake ndi disciplinary procedure mulungu anakhazika bwanji ino simunapanga zimenezo haya okay ndikupasa nimpata umenewo Saturday ubwerayi ndizaphunzitse nonse mulipo 22 asogolera ndizaphunzitse mzandifunse mafunso why kuimba pa mgonero ndikosafunika chifukwa ndikuziwa zonse mbiri inde tunaiziwa kumene yakucheni yakumbapi chito I can't follow this is za anthu akunja ziroesa mpingo ndi kuyambira siku limenero 2017 naita naso abusa awiri Rafael banda pano pali kulichete kwa masonda ya dambo ndi msambabanda kunyumba sopano family yose ananga pomwepo ndokumbukira ndalipo meeting imeneyo je timagamba nkani kuti inuwe munana kuisa bwanji munandiyosa mu mpingo ine osanduza komanso bwanji anthu osa uchoka kumpoto uchoka kumwera kati sitima pa mgone mongo pitani uko kumapasa chipongwe pitani mpingo wanu kuno kulibe pitani ku 36 musiye zimenezo komanso poti procedure munana kuisa mukaimeso pa church pacho titinana kuisa tikakonza kuti ndi abale athu ndithu anavomera mnyumba mojo tatu ukakonza tikanena kuti haya ndi abata haya inu mukakhalepo ndi apo yamba ine panalibe apaso mukapayisone kulibe ndeti zakonza zimene zonso ndiye kuti anthu adzinena kuti munagawa mpingo zili bati pamenepo apa zili bati kuti munagawa bwanji ndi ndasababana munagawa bwanji anthu amaona ngati ife tili pamwamba zedi yes bokha kuti munanadzira linga lamphapo yake ndi magome kuchokera super force ndi amationa ngati kuti mpingo uli manja mwathu chimentani na ife ndichiti chomwecho ndi mpingo simayang'anso malemba akayanja nawo ndi mpingo yanga siza malemba ndi palibe kugawika mpingo koma kuti gawo limodzi lakuimba mgonero mulungu sanalole sakuzivomereza okay in short mwina chimene munthu anga amvencho nena kuti Krukshanka arabwera amene mafotoza moja Krukshanka akuphunzitsa kunena kuti sitingamayimbe ukuti kudya mgonero sitingamayimbe ukuti kupereka ndizolakwika zimene Bible limatonetsa choncho chifukwa zathu samayimba kuimba ndi gawo lapadera sizifunika kuphatikiza zimenezo ndiyeno Krukshanka wabwera waphunzitsa komanso munafotoza kuti muthandizira Krukshanka potanthauzira ndiyeno Krukshanka atabwera kuphunzitsa ndodzoti pali gawo limene sineforokoza I think tilifotoza program yathu yakutsogoloyi kuti zokhudza meeting imene alipo mitundu imene simaneforokoza kutsogolo ndiye kuti Krukshanka wabwera waphunzitsa missionary ndi anthu aona kuti zijali mapanga zijadi zolakwika komanso amene mmadzuwa mbiri madzuri izidi zoyimbazi zinabwera faja mpingo umene unamba pambavi anthu amene timabatiza kuchokera zipembedzo zina amabwera nazo mu mpingo wa pambavi panamangoti pa airwing pa airwing apo uli pambali somwanse kwambiri mpingo wa pambavi ndiye kuti anthu tsopano Krukshanka ataphunzitsa anthu anasankha tsopano ena anasankha kuti ife tidzimba tipiti ngakhale oruza izizi zoona koma ife tisankhabe sitingaziye ndele ena anasankha kuti mmene taphunziramo basi kuimbatira tisiya ndiye I think pamene eno mwina anthu amadzabwera agondwe ndi asambabanda inu agondwe ndi asambabanda kuti mwagwira ntchito nthawi yayitali zaka zambiri limodzi ndiye kuti pabwera chiphunzitso ichi tsopano anthu anaona kuti agondwe asankha kuti amene ndamvera Bible
ndono tisituenera oyimba ndoti atsamba banda sankha kuti ineyo ndidzimbabe basi ndikuti anthu tsopano momwe tadzikamba za Krukshangi asiya ayamba kukamba amene amakudziwani tsopano awiri ndamene ndikuwadziwa ifewa koma tikati tione tsopano zophunzira zacho kwa missionary amene watipwitsa zoona ndithu koma anthu amene timadziwa chifukwa asiyana ndi anthu pamene amabwera maonero kuti agolo ena asamba banda anagawa mpingo koma chinagawa mpingo chiphunzitso ndichinakukhala anthu mnangosankha mbali pali zina zimene kufozi anasintha ndithu onse amene anangolowa mpingo osanangolandi anabatizidwa pomba chachakhulucha ngemweyo ubatizo wachitika ena anali abusa kukabatiza abusa pali ena anamizidwa m'madzi koma mpingo ina koma asogolera pamene pacha sana batiza anakale abusa mpaka anabatiza pafozi pacha chichizo chomwecho nde siti zonse zakhulucha zinango amakuza amalemba kwamba bazi zina zathandizira pafozi pacha kuti kuna maubatizo kuti uposa chedwa kumabatizo zakalekale mtu ni mbusa kale ndayembera kuti Kristu kapena zinakhala bwaje kuti nangasana pita kuti wafika kale kumene koma nkhani yake nalimene koma chachi kuno choti tithokoze kuti zina zizwa kutsogoloko pali missionary na jana jina anangobwera chifukwa cha kukana sendo region akhala kusalima amaopa kukhulya kana limba mtima ndithu komanso tiziwe kuti zinthu zasinda choti pali mabible so kuti nalibe for 50 years mpingo umango ochuluka koma chiphunzitso chikazi percentage of analibe bofa ku Mporo ku Zuzu Bible College ku ndi una pamene percentage panali basali mbili mene nalimbo yoraza amatamanyisa zungu modi crucial naso ndamulembera kata ndi ku office nthawi ina bwana anandita Mr. Gondwe ndina Church of Christ pabwera kata yacho church kwanu kuno kuiona kata alemba pafozi kuti Krukshangi zipita kwao zimene uphunzisa sitigwiza nazo kuti mpingo anomaganiza tengani kata ukafusani uri mpingo ndina tenga kata ukabwera mwachisamanyazi kata ndi city ena ulemba zimenezo boma mundu autsiyani mowa siyani ndiye missionary wakwana akutukwa boma libafuna anthu amenewo sizakhala bwaja nango ibweza kata ndi zochisamanyazi sijana chita kuponera kuti zimafuna kuchitika so ndizosakhala bwino ndi zimatengera usogolere koma ndi zimakhala ndi choncho titokoza kuti panopo nanga city school longo school biblical studies ya kuchinjija izizi zithandizira ndithu pomalizira mpingo wa Kristo paziko lapansi kumene kuti mpingo wa Kristo yambiri zeti paziko lapansi ndi ku America number 2 ndi India kuti mpingo wa Kristo yambiri number 3 ndi Nigeria number 4 ndi Malawi ndi Lilongwe Malawi yusi yose ayi Lilongwe West kuyambira pachitipi umapita mpaka Buwa mpingo wa Kristo uli every 4 kilometers mpaka huko cha system ene giria mamagwisa ntchito ya mafumu zinateka ndi bwino ndiye tathokoza ma missionary ngakhale pali zinthu zina nawo so samata kupanga monga kulesa zinthu zizi tinalesa kwaya iwo sanalesa inalengeza ndine pafozi tikwaya pano ali amakoko anavumeleza siza malima ndiye bazina mafuna ulimba mtima maliza mutero tiyamikire kwambiri chifukwa pali zambiri zimene mbiri lero utatizidziwe tozori sitingazifotokoza pa program imodzi koma tizifotokoza pang'ono chifake tupempha amene tili ndi zambiri zimenezo tuzidziwa zokhuza mpingo wa Khristu tibwere nazo titowagairako ena swathe kudziwa kuti mbiri zimotani taonapo zinthu zambiri zimene mpingo umachita koma umachita molakwika unasintha ndithu ndipo ifeso ndiphunziro lalikulu lolera kuti tiphunzirepo taonaponso kulolera anthu ena amene anabweretsa mavuto mpingo amene timabatizo bwera kugoma siti naphunzitse bwino ndakubweretsanso mawu zimenenso nthawi zinaso masuku anonso tili imodzimodzi mpingo sokuvutika futi anthu ambiri abatizo zipembedzo zina abwera mpingo wa Khristu koma sauphunzitsidwa bwino ndafuna kutenga zimene zobweretsa mu mpingo muja chifake mavuto ena tikutha kukumana nawo pa programu ya lero munali ndine mbale wanu Vinjero Gondwe tikumbere programu imene yatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies mwina nonso mkhofuna zakhala nawo programu imene mkhogwiza ntchito nambala 0 komanso ndi mbale wanga pano Austin Chivati Gondwe kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse amen ati ambuye naita naine naita naine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe